Bagma mondolni bwrwirok bai twiduljak, luaijak, chini dophani bwrwirok bai twiduljak labarthi sonmelon. Bwrwirok joto successful, joto successful ni uklogo bwrwini yak tongo, khuk patal kanya, bo aswk jora twi bwrwi nukjagwi borom khaijak tongmani, boni pesone bo tongo boni buma. Boni buma randi twtwi tini bono free khe rogwi lekha pora rok phwrwngwi akogwi tini aswk jora khaikha. Haini bagwino bo hwnjago je kunu borok success ni uklogo bwrwini yak tongo. Bwrwini yak sara wngwi maya. Haino nirok, haino nirokni thani ang naio, nirokni masa masa bwhwi bwsai nukhungni dophani khoroksa wngthung hwnwi ang chongo, uansugo. Hinkhe chwng ma khainai, bwsa bwtwino omo hai khe borok hai khe ma khainai. At least chwng moral character, chini uansukmani no chwng develop ma khainai. Chini bwsa bwtwi rok tabuk uansukmani ekdom develop wngya. Sudu mobile bai simi tongo, takhuk bukhuk no siniya, takhuk bukhuk berai phai khe bo sinaya, sudu mobile bai. Obo hai ya de tabuk, je abono chwng buma rok ma phwrwngnai, je bwrwi rok no bo haino kwrwng khaina muchungo. Ang bwrwi rok no lekha kwrwng khaina muchungo, gyan gwnang khaina muchungo, empowerment, bwrwi rok ni empowerment no rwna muchungo. Empowerment bo phwrwngba duita jinis tongna nang, empowerment, bwrwi ni empowerment khe at least duita jinis tongna nang, bo khe education and economic. Buma karon nirok wngkha good teacher, mother is good teacher. Jokhon se teacher kaham ko, master kaham khe buma si. Se de, school kaham ko khe nukhungo. Ni nukhungo kaham khe phwrwngma kwrwi khe school thang thang bo rwngya. Haini bagwi tabuk chini chwrai rok tabuk da, jeswk chini highest leader, bono khe si comment no tam sui, sipang no sui le under, bwrwi haya, sinal chuting hai sui ya de, abo lekha morality kwrwi bagwi sai. Hingke abo buma rokni daityo. Sere buma rok haya khe borok good school wngya, school o mani, nukhungo good school wngya ni bagwi bwsa rok hai wngo. Hingke ani bagwino bwrwi rok ek number khe kwsang wngna nango. Jara writer wng nukya de borok khosai kolok kolok khe Rabindranath Thakur tangwi khosai sok kolok wngba saving khaina jora kwrwi suyo. Haini bagwi kwsang wngna nango. Kwsang wngna nango tei kwrwngno bo follow khaina nango. Chini borok khe kwrwngno follow khaiya. Lekha kwrwng ba je kunu kwrwng. Bo khe bwswk rwngkha. Lama khe, khuna hai English medium pori, bwrwino khe Bangla medium pori. Abo hai tang thwngno society o nini family o. Ani ama khe bwrwi si besi porena nango hinwi sao. Bwrwi porena nang tamni khe borok khe kamla wng chamaya, bol tang philmaya, ha tangwi chamaya. Chwla le khe buini restaurant o thangmano, bwrwi thangmaya hinba lekha porena nango.